Tus hlub, tej zaum koj yeej tsis paub hais tias kuv hlub koj npaum li cas, thiab koj yeej tsis paub hais tias kuv txoj kev uas kuv khuv xim thiab kuv txoj kev uas kuv xav yuav ua zoo rau koj nws loj npaum li cas. Es hnub no koj thiaj li ua ib siab muab kuv tso tseg lawm. Es hnub no koj thiaj li yuav mus muaj dua koj ib tug tshiab lawm los kuv tsis tu siab rau koj. Tus hlub, tus kab mob uas hnub no koj muab rau kuv, koj puas paub hais tias nws tseem loj tshaj tus kab mob COVID-19 lawm thiab? Tus kab mob COVID-19 kuv twb tsis ntshai npaum tus kab mob hnub no kuv tau uas koj muab no rau kuv. Tus hlub, zoo koj lub siab heev os, qhov uas hnub no koj tso kuv es koj dim mus lawm. Tab sis kuv hais rau koj hais tias tej zaum koj tso neeg yuam kev lawm. Muaj ib hnub twg koj yeej yuav tsum nco txog kuv xwb. Tus neeg uas ruam ruam, tus neeg uas nws tsis txawj xav es hlub koj tag tag zoo li kuv tus ntawm no, txawm hais tias hnub no koj tso kuv lawm los kuv tsis pom qab yuav cheem koj lawm thiab os. Es thov kom koj mus zoo xwb ces kuv twb nrog koj zoo siab los tus hlub. Tab sis kuv hais lo lus faj tseg thiab muab cim cia rau hauv koj lub nruab siab na. Yog koj mus hlub luag, yog koj tsis nyiam thiab tsis hlub, es koj lam mus dag zoo li koj dag kuv xwb ces thov txhob mus dag los. Thov koj txhob nqa koj tus mob no coj mus pov rau lwm tus lawm. Vim hais tias nws tseem nce zoo thiab nws tseem muaj zog tshaj corona lawm ntau npaug. Es hnub no kuv thov koj tiag tiag na, thov txhob coj koj tus kab mob hnub no coj mus pov rau lwm tus neeg lawm. Vim kuv pab hlub lawv heev, twb yog koj ntsib kuv es kuv thiaj li tsis tuag, yog lwm tus ntshe lawv twb tuag lawm. Es thov koj txhob nqa koj tus kab mob coj mus kis rau lwm tus neeg, koj thiaj li yuav nyob kaj siab os mog. Nco ntsoov, koj tsis hlub ib tug neeg twg, koj txhob thov nkag rau hauv lawv lub neej os. Yog tias koj hlub nws, yog koj tshua nws lawm, koj mam li nkag mus nyob rau hauv nws lub neej, koj mam li mus nyob rau hauv nws lub nruab siab, es nws thiaj li tsis mob mob raws li hnub no kuv mob rau koj. Vam thiab cia siab hais tias ib hnub tom ntej koj yuav tsum nco txog kuv xwb os.